Her günä ekmek. Baştan Söz vardı, Söz Allahtaydı, hem Söz Allahtı. Mişlen geçirdi küçüklüünü Filipinada, neredä yaşamak diildi kolay ona deyni. O kadar ki o sevärdi lafları da bulardı onnarda şefalık. Üürenärkän universitettä o bir kerä okuduydu Evangeliya İoandan birinci başından yazıları. Da o zaman onun çetin buz ürää başladı erimää. Sanki kimsä dedi ona: "Sän beenersin lafları. Ama bilermisin, ki var diveç söz, angısı ezer karannıı? O laf oldu et, o laf, angısı seni sever." O okuyardı Evangeliyayı, neredä İoan taa baştan getirer okuyannarın aklına sözleri, ki baştan Allah yarattı eri hem gökü. İoan istärdi göstermää, ki İisus vardı baştan Allahlan hem vardı kendisi dä Allah. Da o diri laf oldu insan da bulundu insan arasında. Herkezi, kim onu kabletti hem onun adına inandı, olêrlar onun oolları. O günü, açan Mişlen okudu bu lafları, o kayıl oldu hem kabletti Allahın sevgiliini. Allah kurtardı onun fena işlerindän, angılarınnan o vardı baalı. Büünkü gündä Mişlen yazêr Allahın iilii için hem şenniklän paylaşêr sözlärlän o diri Söz için, Hristos için. Herliim biz inanarsak Allaha, ne türlü biz var nicä bu lafı Hristos için annadalım başkasına?